ຂ່າວດີ. I'd like to invite Ben Reimers up to the stage for a few minutes. ຂໍເຊີນ. Ben Reimers is our new processing manager. Ben was appointed today. ທ່ານເບນໄດ້ຖືກແຕ່ງຕັ້ງເປັນທາງການ ເປັນແມເນເຈີຂອງໂປຣເຊສໃນມື້ນີ້. That's fantastic. And Ben has promised me he will just keep on improving the performance of the process plant. He says, "It's too low. I need to do better." ເປັນໜ້າປະທັບໃຈຫຼາຍ. ທ່ານເບນເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ສັນຍາກັບທ່ານເດວິດວ່າ ເພິ່ນຈະດຳເນີນງານໃຫ້ດີຂຶ້ນ, ດີຂຶ້ນ, ດີຂຶ້ນ. Ben, would you like to say a few words? If you don't say something, you'll have to sing. ເພິ່ນວ່າເບນຄວນເວົ້າສອງສາມຄຳ ໄປທັກທາຍກັບພະນັກງານເຮົາ. ຖ້າທ່ານເບນບໍ່ເວົ້າ, ທ່ານເບນຕ້ອງຮ້ອງເພງ. So I'd like to say that, yeah, look, a lot of you in the processing and maintenance teams already know me. So, you know, but for you guys, I guess for me, it's an exciting time for us to ຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າໃຈວ່າທີມງານຢູ່ໂຮງງານນັ້ນຫຼາຍໆທ່ານຮູ້ຈັກຂ້າພະເຈົ້າ, ຂ້າພະເຈົ້າກໍໂຊກດີຫຼາຍ ແລະ ຂ້າພະເຈົ້າຈະເຮັດວຽກໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ເພື່ອດຳເນີນງານຂຶ້ນໄປໃຫ້ດີກວ່າເກົ່າ. And for the rest of you who don't know me, you're always welcome in the process. ສະບາຍດີ. Good evening. ສະບາຍດີກັນໃນຄ່ຳຄືນມື້ນີ້. Dear colleagues, friends, ladies and gentlemen, as the chairman of PanAust, I'm very excited and pleased to be standing here together with the team, with all our staff here, to celebrate the 11th anniversary of Phukham Mine. In the past 11 years, you have demonstrated to the public, to the shareholder, PanAust is the best company. You are the best employee. Phukham Mine is the best mine. On behalf of the shareholder, on behalf of the management team, here I'd like to ງານທຸກຄົນໄດ້ຊ່ອຍກັນເຮັດໃຫ້ໂຮງງານນີ້ປະສົບຜົນສຳເລັດຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ນັບແຕ່ປີເລີ່ມຕົ້ນມາຮອດປີນີ້ແມ່ນປີທີ 11 ແລະ ພ້ອມດຽວກັນນັ້ນ ພິເສດ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຂອບໃຈນຳທ່ານເດວິດ ຄະນະບໍລິຫານ ແລະ ທີມງານຂອງເຮົາ ຂໍຂອບໃຈແບບຈິງໃຈ. ຮອດເວລາທີ່ພວກເຮົາຈະໄດ້ມ່ວນຊື່ນນຳກັນ ເພາະວ່າພວກເຮົາໄດ້ ດີພ້ອມ. So, let's say together, happy birthday to Phukham Mine. Happy birthday. ເຮົາມາຮ້ອງນຳກັນເນາະວ່າ ສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນເກີດຂອງພວກເຮົາ. ພວກເຮົາມາຮ້ອງເພງນຳກັນ Happy birthday ຄົບຮອບ 11 ປີຂອງພູຄຳຂອງພວກເຮົາ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.